Yukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Mwancho murigiria Ndizi TV na kwariganira bene asomuroberi w'ENSAKIA umuroberi gukira kiritukuri ko cyakara Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 goika chinsa isato asera litukolire liare Thursday ni litukolia TBT yani litukodokonya kutokuinyolia amangana abetaka koleka amatuko akale na boigo ni litukodoko batokumulekera amangana arengete richiko asaigo ikaransa boike obego kwimanyia amange kurwa Ndizi TV na bo bwansu omugusa se mwanchu muri Ndizi TV andonsi ase ototengerete bokyo yomo turoyonde motebya soe imiyo muroberio w'ENSAKIA asaigo umuroberi w'ENSAKIA bon obere go chaka bene literane nkoro kwa Job Maangi wakire wiya mwancho muri wetasene kia Ndizi TV ne mambi engia gukwaregana meya ENSAKIA imeya Ndizi TV bwansubo mu Gusii emambi ya rero kiteriki isano na situmute nyoka bere omwaka wa 2024 yasato anchire ndo tukayusikia matuko buya kabisa iga takumtengambi ya mano asugo twanchira nainde tumeranire na abanchu bayita barigeria ko aseri tukoria rero tukore mwancho muri gukwaregana kima entunyaro sanga mange ayo abereka okolekana asenseto ya Kenya na boigo asorogongoro itorwa Gusii asebono ngotengane chile chingaki twente wetura tutweka banyene tuture bari batari konyara wetura na boigo tunyara ko bateibono chinsa chekire toswe ase omorobiro w'ENSAKIA ya chakire iretana ne DORCAS kemoma ngokoboria osweme ENSAKIA tunyayo chakabene asengencho amange tukwareganeti arasemese tugatore na maiga yo kumanya ase mambe ya rero nabo igo asense moye metandao nabo gotubwatia wetera se ense moya Facebook asogotonyora buna Ndizi TV News Digital nabo igo kago ikirega Facebook nabo gosanga page yeto che ase page yao eli abantu bonsi bamanya ogoshare abantu bonsi bamanya ngani kikegendete chinga kitoko bwato kagosto ko robo toko komanya angi kigendete asense cha Kenya na bonsi bamanya mbago tigara magega nabo ikase YouTube tunyora Ndizi TV News no gotonyora ayamo aseyamo nabo iko ikirega kwenye koromo gani litangani ngukwari gani kabisa rinde nabo go subscribe nabo iko bateke ngere kyakomanyanga ENSAKIA ya chakire bene kirari tuko nabo igase namba tulikire SMS kwetira se namba ya 0792192834 inere namba mwanchu murire watonyora ya mase mukoro ga magacho Ndizi TV wakire bya DORCAS abwakire bya jo na kioro chiritko likieterero libituko umbuyarire kabisa tindo chimange dochena nitukumbiyare ndoche nk'abantu mbaga sine ko yareka nikocha ase ebibago au anasaba onchori ndoche nk'abarabu baikire chiskuru abali mundoche ngambare nchira kogenda abantu mbaga sine gwetuma sensi cheke amaene nelinga ekero konyaranga lituko likiete bya embeo tali nyinge liberera tali nyinge yani embe kugusangora mate inoro mogoko bw'abantu bali bakorobolemi bali abantu bali bakora emirimo y'okubuka chinza cyamambi kwara yakora mugaso tarachi waka konyaranga kwara asukirie kibako bantu n'abantu bali kuburugere Messi chinga kechu ikababoke mapema kigima chinsi yaga bali bakona chinsi yaga kwanza nale weta na igo mugako yo mogotero begetere dia ebuya akonya kuna sinsi yakachya ebuya elinde aine kinga oberega wikirana gagutuchinsi yakiri kibotarakia elinde kera mugaso kubara maete akonyoranga chinsi yake chikorura kigima kabisa to kunyara gotwansi yagaime to kunyara kugenda mesime bo ikono ne risamura abantu bakwamerera kinene abantu ngo chabale bayigusana borusana ekagara kirore risamura ubone to ose kwanda mapema iga to korurumono bunekerora ende bukiete kabisa mugaso wagete yaya
DORCAS nunyoreta matukari umungi nari gocha bose aba mama baito bari gocha batote twanda twagesa chibando buya mwamanya gwikaransi gunsi mwacha kuburongorora chibando experience yo kubongorora chibando kabisa opimeire yani twari ko meteri yarenge buya sana yarenge buya sana yani okubwatania abana bawe semeremiri yanka emeke buna mugondo iga kwa ani okubabeka bamanya ngaki abantu ngokora bari gasikete na gite tali ngati ayorocha abantu bakubongora bituma abandi batamaite na kibiko chimashini rero cyakire chimashini cyashire bakubeke bituma babongorora tukerero byari omaito bwansu bwe bokubongora bwo bwari bukubekeru okabese nika obarehire ko kama ko tume bikoma omaya kwanda gochesa otara ko tori kurusika lakini wone endoki alenge kebe endoki are ko gera muntu tinanjete kubongora chibando nasinge njindo ko kuchimbambaro Jiro osigikani wa mwana wase. Ogase to ikerie target yao. Kwamanya konyoranga kwa bimbire kiara. Mama rwerio maite bune gwate kaigo boroko igwa. Kabisa. Akirende ne gasi yaringe gasengi ya mwancho murigerere ando chingane gasi abantu bari abana bakagokeire mbaka imurungana ne bakayibure biya kera kunyora mu mwanchore tikori ari tikori to kunyora chitibiti magana ari ayitiro chimaiga chitibiti Thursday nigo nkunyora chinga kicho gotora chinchu mwaiti chona chona chonchi bwatembere musana abange mba maite bali baguchisimeka ogotora chinchu kuchiri obuyambo arengo asokoria lakini abunanje bono iganganje kuri chinchugu jetima itinga kichikare korse ntebe yango manyango waje to maite na kichiko chikarangire konyore stage yali tiakuganyere bintemesa kenda oranga ibi kunga kibiko rosigwa nga ibiko ikapaka bikire mesa igwa aikero moko turabono chinchugu chichigo sime kumugondo chinchugu chiro konyera chiumete pa wamanya gotori gugo asa kanga okiringa nkonyole gogota kuno umuntu Joma nyetenga ochikiro mota chake koruta chinjugu chiro chimonu tabora nyora obwata masakaruka tubwati chinjugu njubwata obote kabisa lakini obekire nsemo cha ogo chikuria bona mwatora ko korwabu yani ebyara byategete lakini rende buyambo arengoro kyagaranga okura turi kurwa busa chinjugu meta bana mbanchite chinjugu sana okura onkoro ne chinjugu bona kwa mago yagenda guchiesa na ribono risamo ry'ichinjugu bakuya orina ribono arina obwanzu bwarenge okorangeria abasani bwa ometali muri go kandi muri go pimeru aye karibu no tagete kwangeria abasani ba omwe bwacha bwatanchina abantu agontorisi bagososa batema gososa chinjugu chiri basosa lakini rende okori kwarenge igoro na bagokori nonyene metoriro kada kurwase eri kwari kogesa kwanyorenge metoriro kada ya bereke gopungwa lakini nenga no obujambu arengo akera bata bange gesangyo nkyare ngororo bantu bagachire mwabwatera na mwanda mwa kanyarero bacha mino mwasanga ari saka mwasamura mwayo chinjugu chiri mwasosa mwagenda ande gento kyakangokiri amatukali amaiga job no maitenga chinjugu chaka tikiru mugondo inse chuma chatigu to moko ya twachitigororo bate batito chitiga chume tugocha bono tonyore chiomire bikobire samusega chijugo chiteka gochebese lakini na matukalero aya job nonya no suke no ikeno mbo chitaraende chonspi nonya ngo ige mwalego tiana kubolia ige mwalenge ko chigesa mwachitiga chiuma chumera mugondo chaumera mugondo ona ego okocha bwane kiriri mugache ili okorusire ndete tabo nyuri nini ogache lakini bono nyocha katikiro mugondo lakini matukabo arero jobu nchugo chiri chitarachi gokonga akero wo chikorata okonyora chirire chitakurire chikumboire ani abantu baragira ngo osabantu kuna abantu
Ekegera maitenga use anchirango chana igunelinga ebirongo niko byanchete ase chinjugu chisimekire. Byanchete lakini rende maite karengo tega barenge bintu bago bikubwata. Bono igoto konyoranga birongo bikoria sanene. Mbiri mbikoria mono. Sai jobo ando ye chinjugu chiao igoya otigarinchira. Na onero gocha kokori. Usagendera gukugera. Toko tiani tenga munalirikale naendo kunginyoria umugako yomo ase kinyorokiane uri gotega chinguko naende arokore mirime yebune profession yae ne mirimo anchete ntamanyenga guikira bono iga ikiagero umugako na ari gocha mwao usakura itiro mugondo litangani orara usengukonero no gwacha komatenga modenga kibwa irire Adebinga engukonere naro chali ya busiri wondo kunyara kumuri nagasi egiagera nege tare shuanga na tare okorara ta nkorara tare ora eni shuanga omanyirenga engukene busiri korwa ya megege one kerago chamwao to kunyara kumungaina naki maite bunu bungenta keto to tanyara se NCRero tatebenga no mondo okoregasi yestima usegasi okobeka amache no bonde to kwara ngai nkonyoro mochando kero chukuchiro mundu no mbali bakorosi gas chigale na ranku akolero musubate yomo omukungu stengo omugano ekero customer ya chiri omusibiro senegale osoli pe egento gete tema kuri ose no nyore makosandi amonyo walio amatenga egari yao chire kubuga iga tiri kubuga nchirangiya beta isiringi chai ometa tago kana lakini mbaraba gukonanda ko tenga tigayera buga igo tigengo kweyera agenda kobusi kabisa mwancho morerio no moro bwensakia imeyandizi TV nabo bwansubu mugusina bogoto bwatia wetera sentera yemetanda aso mutanda we website okotonya muna www.ndizitv.net nabo igo asense moya YouTube no tole yamo asanya mogose live aso otonyora muna Ndizi TV news tobwatie totamera ngabono gwasokere go cheki bago otige Ndizi TV nyomba seti ya Ndizi TV gere digital kabisa aso otonya senchira yekerero no tore chinsa chonsi mitandao yetu ya Facebook no tore erinde twanyara gusanga amona ya masa ya mona bakoreke bago kyao ase chinsemo ao ni metabanta bange bono wikabetume erinde banyale kwegendereria ase obogimo boiga chinga kitoro chenga abintu bigasa inego konga naroche mugano jobuli tukore igoro Ituko naro chituko igoro abali mu kurasi school ya Kinyura anu mwalimu monene nanyora techinga kichingo ngusana abali mu koranga bono ngakeye iga ya abaire ngakye nkongo asendo shenga abali mu bagasaine ekuboli kwa mabolo ngaki emirobiri yesukuru egenderete na kimoko korobwagachi kanyamo korobwagachi bwe miteba kimwago yani abantu beke kimwago ragocha paka emiywe kaera nkaro mwalimu oli wesukuru yo boroso ya Kinyorora akabane chinga kichinko musana atema go chikwerera atema ko teba ko bateminga yaya ekirasi kerige kaira chiri bu kombination ibere aralia ngaki omete nengana narochenga na amaene abayiboli baikirase bono barosire abayiboli bakirase bagoyire ekiraba egwikira ka abayiboli bagocha bono ko kokora auditing yani ko boli ngakimo tumegete chibesa ino gocha abakora nga barosire bose baganyira no namatokyo amanyase skuru barosire ekero okorna inkoligire mugano natete nga gaiga nabira chebere akomwase mwalimu ryo manne beskureri naendo maite egentongo chana naranga asobo kongo chabwa bankelinga ekero abayiboli bero beiri bakobokere bose nganeli yani batukulilia maboso takubura ekiro obokongubuka naro chega ali nelinga mbali kwa mwalimu oli chingaki chia bene chokwerera aseko kumenda onyora nabantu bali bachiri bose nebirengera ligete mwalimu no mobe atekero bachine kerengera likinga buni ekyo mate na kongu kigima
kobonchura lakini rende aikwa roche inere njera yarenge endonge yokuganya ninga nebori ikiagirane igo yarenge barasa yabayiburi yamono n'abalimu n'abasabe kisemi n'abasabe kisemi obu yaba basabe kisemi mbali ngasari erinde baligererina ninkikegendere tasigari ba chite kwene kinga ninkikiro ono mete nabeko bakomu ase abayiboli ko wanjira na iki umwarimu wakwana ekegera abayiboli batete barabu barole enki wakorije barole enki wakore na ki watumire kire kibasire ngarenge nchira ngororo lakini rende gosenchira ngiyanda atebe lakini ne asenchi na ruchenga ningo basinyanite chinkwano ningo baikaranse te bakwanira nebo kabanyene lakini bakasinyana chinkwano iko bono mbacheti gotume kanchereri twarora chiskuru chinde cyatumeka choko ganda iga turyoka ibarangirite keikaro bagabaligereri ngani inki kegenderete ngaki kirasi keke omogete iga ngande ugatata inga ngokorora magacho usengo korore dipease virasi yani nabo bwante baikaranse iga bono egento tokaneti nabo bori ndi ase chiskuru yani tobo tumeki obuya bw'ekibesa cy'ikisukuru ki umwalimu monena erwe emerimo yokorende skuru bose gotenere skuru tigabe gakoene kinga kerebese goswase skuru yukorwa se serikali nabo igo kibesa babiri bagwakana cyabere kigotumekwa asenchira endonge nali toranyorenga maboli andonsta igocha arukurmaeka obwasioku negento eki yakagima ntwaranga eskuru ya Gusii koruga chinsemo chiri cha Nyamira County ya Nyamira waikaboniga tebwati balimu waikaboniga tebwati balimu asenge ncho neginiga abalimu babete bago serikuru esukuru ekero seria balimu ingo motete ko chosomia bana mate karo mwaseliro mwalimu abalimu bonsi eskuru ngo chiri gutwara erietalibe nonyena ekyombekeri ukorika abalimu egekurusia abalimu baye ase skuru ase ki mwalimu teyo ranche kogenda gukora gasi ase morembo utari ase bible bakenyoro gose metebe ekenyoro kwa mwere to komenya sayo bono tenjira teyo abalimu abarachi gukora gasi ase batebi gunganto ndunto batagetiga abantu abangaho barachega abalende naendo mata balimu mbaroko nyoranga bagocha bayika baba beneno enjere ngabune umwalimu tatate gotegerera moiburi tatate gotegerera mwana yani nere byekoroche byeka tari kokwani bantu yani mata konyoranga igendo bune kingogera kira abayiburi abangi baba bakuimuka igoro bata banga yabona aigwato sinyire obwamataro egati yabalimu abayiburi amona abana mubwente kube kuborongianite orobuya teba ngati ayeno mwalimu kuboro mwalimu turi tuteti korangeri bayiburi mwakwanirana tuteti gotegerera bayiburi tuteti ko korabuna egwenerete amete egati ya yunara kogera ebinti bibike biko kolekana kuna bono ke kurigere skuru buneri ya kinyurura ekero kurigere ringa egati ya committee ri utinete abayiburi amona no mwalimu oyo iga oyo goteba nchenga ngagwakana chibeso yoteba ngakanete bo igo yani tumanye tinkike yani ubu amate bantu mbayiri bomanye wese nenkike ganda tase chiskuru chiri ase asoboime wono kunyara abalimu abana abayibori andake barabwe batete barore ebikoro rande intubono ntokumanya ng'abayibori bagechi baganyire barosera na matokeo yeskuru ya kinyoro arabere gako tigara maiga sana na yarabere ne skuru etari gukora byase amatuka mange yarabere ke gotigara maiga sensemo ya masoko asensemo ya masomo onere buya wizara giseme aba bosabali bekiseme oro boti mwali gete korwase esukuru eri rokorerwe mirimo ekyagera mbale ngomba tebetenga osimbaro cheki kyarenge maite ngambali yetoro boti ruabo kere bago chikoro iragali SMS eri abo yechisemi bakwane dietari ya esukuru eju nande bakolere baine kinga
bakorire emirimo ase chisukuru ekyo nabo igo chisukuru chitabwate abalimu goika boniga mbabwenete bairanirigwa abalimu ekyagera ng'a abalimu abaiga abana abaiga nkonyoru barase amasomo abo abana ngotika bali maiga chikaki abana bande bagasaine kogenderia ase amasomo abo nabo igo ntwaro chingana nere yabeta se county ya Kisii ase twaro chinga egali yomo women rep county ya Kisii dori saburi yabete kigwa kwa magina endo matenga ne rienjire na bete ngo yarora nigo yabete ke ochaka anene monekera matanga gendrete ekero omweshimiwa donya toto yoro muteneri bwabangina se county ya Kisii are abete ga kuruchinkwa na chena abeyote banga niga bete ga gutumwa no mubunge o South Mugirango Silvana Sosora kabaga kururongori aya kaogeruruke kegima kurene ngaranga nere ga kweremi kegima lakini rende ningane boichani ekero igali yo murai ekobagirwa komagena engane imbesana engane toko gikire kigima oikatonye gikirie sana ekyagera engane tariko gokya ande engane atari bono ya chaka engane ningo ya bireko gendrasi kigitambe kyagera omo women rep donya toto na boigo nomo governor bo county ya Kisii mbali kuigwanana kumusana kwa biriko korokana egati omo governor na boigo nomo women rep igo egigocha kubwatekana na tofauti cha kisiasa kigendrete imi county ya Kisii lakini bono ngotoko mochia ngotoko mochia ase ngusana yegase ne kukwene kiweme county ya Kisii ekyagera twararenga amatuko omugavana kwende county kwende bunge ya South Mugirango amasasi akurutwa twarorire na mo nero mo raibwa basubati okocha kwenda matanga twarorire nere gari yaje kurutwa magina ningo yere okuruta magina na ningo yokuruta masasi ayi bono aina rama bolio tokunya kobolia naende umatendu ndokunya rakuru okuna cha kwito okunacha abantu baraye bagatotebya kene nebitago bigorendi kabisa bitakire bikoro obutuki boisaine tumanyanga mbarabya bakuruta magena mbarabya barutita amasasi tutachite tutaikereti asto kumanya kene maite amangana nabaga kogenda kabisa nabo igo isikorigelinga asenganeri yabete gali chinsemo chichanya kimbine koikaboniga nturara yani turaranga yani rende abara imbara isaneka usaba nyanyimbo ngukora barubutuki imbara isaneka ikyagera ngote babalenga ambaganeti umurayo arangeriwu abesamonde akwaneru alike nonye statement okanonye no mo senator we county ya Nairobi sifuna edu awe kapaka county ya Kisii kubori nganenki inki nonye no murayo ri atarabe kirubya yani torenga ebyara bikunya ko bakonya go siemana bakonya ko rutira namagana egento getakonyo mu gusiasa boniga ana matuka make egesa abagaka etureti abagaka ko batebi barente chimbori sana ne makire murai erinde bagaya na magana yiga lakini wikira bono iga nturaba toko barura bakuruke ngwanso nturaba toko barura ekenda bagaka bali barabumba cheta semanga bakaenda bandinde bakakanyarende bachira semanga baberwa kuganya baganyoire baraya bondete yo taite kuira nanse abonsi bali igoro bono ikene ngana to ari agikiri gukirase tukarana ero mu waziri wechiseme Ezekeri Machogu oyo itakuru Gusii akarangiri nabagaka bande akabarangiri abaraya babonse kabate mutale wancha moche to chamo to kwanirane akini karanga abarayi bande bakangusa maiga nabo igo aba eturiti abagaka mete chimboli chiri chale ko ba chimboli emerongo ebire nanye kero morayale ko DORCAS ne chimboli oroje tinda ramboli kuna boli mate ekengwanso we amatuka ali amakoro ekengwanso nendo kingenjo mate kiremboli ne bwate meaning ndoko buna amachika kale ke tukwanya namangana bono twamuri kujirige koro kuikato bwatiyo mubaro tinda te bamboli ne chinyinge tinda te babo lakini rende nchiretu
boni ga nanda mamochande bon nanda yanda chire nande ba mente chide bon mente ngochi bale comment fine commentaire barai fine ngonya commentaire fine commentaire timboli chinde bon bon so koire mente kro monta ire komine ivere ekegera mamocha nanda chire ono kunyolia ntu alenge skuru mwalimu aragotebi ngeibo kunkwaka ni 10 oku na natire kubara oku na tindi kubara tindi kubara ono maite ngonya comment ono ama mocha ina yakabiri ono donya ngwa kwali fine yae mugaba nangwa kwali yae mubunge yae moseneta yae abo moseneta arare matuka bwango iga obaire kako kira sana tinda moigu ono inkumeti ngani kyabete amasikani akubora paka ase mama county aba bago tume ko tamagena ekyato konyora monto obegete suti go kurtarigena usitokora morai monyene ukurtarigena lakini aba bano bago tamagena na wabara byabaiga mbara byaba nabasaye baitu banchire ego sege go tumeka bubi usini ngoyero limaiga utaite kosaria marembe gusimete kukorikerie chinkwana barayi bari bakwanete bale n'obururo ekire twaro chenga bali kurwa mangano cyasi cyumba cy'uburaria nigo baringe n'obururo bonne bakangaro murayo yo mogote banga nkumochera tori omete chinkwane china chiko cyagendereria yani cyagendereria ekibura burase ekisiasa gusharenta kumusana no kanase ekisiasa ama tekero busikwaruringa kwa mochiwe buno muraine bwenerete litangani ori litambukire tangani kora korobote asabanya nyimbo nainde ne bwenerete to ripra no bororo ayote mekwira nonse otebenga bontu gobo tukibokorwe lakini rende okoraga ne byari na koro kumaite ngoyo kwalete bichi ogotianirana ngol koleta bichangi otia no chabarai ekero keraba bakungusanana taibarai boka bakungusanana ni kubo bisogo go chabuga somba kasi aba bwatani babo ose aba fuasi babo kabisa onyoranga DORCAS na pasani tore nasinge njo osorba kosani na simba nayo monto ose oyomo egatia banda bonsi onyolenga na intu tua gusanani yes okay gobona intriguing tuganete ase orogongo rwa Gusii ni gotete omorembe oenekiwa ase county ya Kisii na bwega county ya Nyamira chibunge chonsi abarayi babwaterane engane yabereke goteru ankyo nga abarayi ninchwa moto bwaterane atokore gasi tiga kisiasa ndogo turakore gasi kegera ngachi kuranchi yaerete wone chinga kichokora amagenderero abo mwancho morigeria asoime asomorobiro entunyara usanga asenchera ya bene amashabike itoko ruchinsemo cha diaspora ngai more bwakire omonyakero goino kene kidigisemba ngaki boirete gabugabo emete mbona imuraire na ase county ya Kisii Nyamira ngaki mwabokire ENSAKIA te banyora bolire soka isiko akwembe ochake mirobiro mapema amashabike itoko ruchinsemo charaga kirisarogo bwakire buya bonsi babo beti kurikia mwasi kemi sofi motangiri aishabike ali yani timu hapana kosa ngaki ubogete kuchinseme chenya Kongo dolphin moracle diaspora bwakire gabo nimetenga babo nabu nere oyo ritunda green na kiobogete ono kumochere kuchisamo cheche sabania boda mate yobesho beshae ngaki bwakire so ai mejomorobire so ibabire batatu asomorobire ekegaranko kana ture asese meri ndiyo kumake register tumanye ngani ngoyere utaraboka wekaraboniga ningoyere obokire kotarasu asensakia boniga ngaki kunyalikana ngaki mbuyogendrete enerenge chenene yoko enekinga twamanya nga ose tonto maitenga mbuyole na tumaitenga nogendeta semerobiri igo semerobiri yao yakirari tuko ekego igatoma kirejesta tumanyanga ngakirero konye ritunda green konye ritunda gitara ikabone gatumanyanga
rero taigeti ninki gose kiaba twamanyana na ntutwika ase ntwe kitogendrete ase obogimo obwiga ndochi asumtando ito o Facebook Teresa Omboteba good morning Job and DORCAS wakire buyakuru Saudia nikondani nkoganeria mama ominto oyore chinsemo chebo machoge bombaba komotebia abere Ndizi TV no amangana onzi are Dennis Kemari oteba korwa kionduso pamoja Brian Adrian oteba korwa igege chiduka watching live Jared Orure Matureti korwa Nyachichi secondary locked in nochinga Dolphin Mora good morning Job DORCAS Abigail wish my children parents friends and all fans of Ndizi TV and all my enemies have a blessed day. I'm watching from diaspora till the end. Again tukanchete Dolphin Mora erego ikaga nerimbaka babisa bae tali basani boka enseye kanirikiro mu ikiotero komo kware debanga ombea dui yako aishi siku nyingi nalieka rogo seni gwa onya korama seni yao Nerendo shenga Jared Orure Matureti korwa Nyachichi secondary school dano locked in na boigo Meshak Ochengi agateba tuned in korwa Gesole village na boigo nereki ya Kasam atawakire korwa Zimmerman Nairobi City niko ndani ya Ndizi TV buna botambe watching hadi tamati Evangelist Dickson Obure agateba korwa Nyamachi town niko ndani kabisa asante sana Bismarck mkua protector Bismarck mkua korwa Kisii Getembe Nubia niko na my beloved wife Sharon na my son Eugene my daddy Ateka and my family members maybe kwambuka out the morning from Bahrain niko ndani Mungu ni mwema kila wakati. Okay, na boigo Dennis Kemari atakorwa kionduso tuko pamoja kabisa. Asante kigema eno kumochere ona kumochere ata good morning watching live from Isebania boda Nyasaye onganchire na abokire buya kigima nkukaneria mamo minto betseba kwambuka orebyombe mwanyabando atwale emambi engia pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema atia bidii kwa masomo aki abaibi bali abakoiba chingoko abaibi bali bakoiba chingoko botuko gakitiga batige oboibi abaibi neje inobono lende aina ramana tu abere to kugikelia kabisa oboibi chingoko so arabaka chombe cha soire koibi munda gojo osibolenga omboyera boye chingoko muntu nyenyoa ndo okoreshere boye ngobwatu oromo ibi kabisa amatukao nigaba ndoche boigo asenseme SMS nanchibo kire byo kurwa bugusero eritriane arogo Chris karibu imemoroberio bwensakia na ndabona nganda ete register bono update register kabisa omogeni ulitoa kanyete Thenga hello Ndizi TV News ni Rainforce kutoka Keumbu shabiki mgeni na watakia mafans wote usiku karibu mgeni eigoika omogeni oyo kuri Rainforce karibu sana imemoroberio bwensakia aiga nonka to basagosukia remote maitonya devando remote yao beka Ndizi TV yegache we not have a reason go change station na station number momioro kongorwa Gusii kabisa stoko imanyia manga nons chisemi siasa obochenu lichiko na lichiko kabisa Igabono ganonka igabono to basogosuka to basokogendare to basokogenda tambe waikire ikaransa aigwa macho nyogosiba so ane bikoroto twawanchire kabisa nabo igo wire mugaka ujo watching live from Migori County tune in hadi mwisho my wife Jackie Kemunto abana baya Baitobu na Elvina Viona Chantel Sherini Mary na my dad Hassan Mogaka na mama mwabo Joyce Mukeida pamoja pamoja na John Atika, my brother Paul Asande, my sister Lydia na Rebecca Mogaka korwa Boremani. Happy Thursday to all members. Okay, happy Thursday to William Mogaka korchinse mochiri cha Migori. Now we go Ocharo. Good morning korwa aiga sense Kisii niko locked in. Asante Kegima. Justo omitide out korwa
Koruaiga Kisii Sports Club na onde ime yo moroberio. Asante kema mesha keochengi tune in korwa Gesore Village Shamo Keburi ata Shamo Keburi korwa diaspora tune in as usual. Hi to Brian Keburi, his family, and also Bismarck Mokwa korwa Kisii and COG brothers, also son Spencer na Caro Elvis. Asante kigima, asante sana. Ibon sina makwani abatumire korchinsa mocheje diaspora agatebanga ay family ya Keburi, Bismarck Mokwa korwa Kisii na boigo COG brothers, also son Spencer na Caro Elvis. Asante sana mwancho murigeria. Gendra gotuma chuchumbe chao SMS yao nyebwato kai mambi yabono enento twanye bwato ka goicha asore gosotonye bwato ka ndaba sani nabayiri bamanyanga nole ime ase omoroberio to basa kotanga kwanyori chinsa na chechiga bwato ka SMS yao bwato ka SMS rinde tunyale goska gochi motu nimetinga chinsa nebyo chigase nego charara kigima kolende nga engana nera iga job university ya Nyamira. Ayego chakobera mwanyori gosebad. Nyamira nende dokore tumungusa nano. Kegera naroche abamenyi bagotebanga batetenderia kimai. Mbare batebanga ende bunana ojomo omuheshimiwa yo mukorwa sense moya Kiabonyoru ward. Oyo romo msetebanga intuga iga ensemenja abete gutari University ya Eldoret. Koike University be ku Kiabonyoru. Wono nigo ikire wana se kiro muraya tete agende boy nali ekera ujokora entunde yoborai omwako chirubere na meronge bere na isano na ibere anyole kyate yabantonga inche na the university inche yakogera mondusia korati kana etabokia anyole getamiro anyole gento lakini rende pono iko wikira bono ganigo no ena bamenyi abanyene batete enda sobo ono mete engusana nega terigo chikolenta matunda buya kagara nkonyorire miroberio ntu tigango baikaranse baigwane batenga bono twanchire konya ria kimai konya gose sironga konya manga konya kerbogieta batebenga ekegere go nainde narochenga ekamachi ekoro University ya Kisii bayabete baikera na imie county ya Nyamira baberi bagotarera chinsemo ao elina okorobo tukyomanyenga ngayege bwena rete kobera ase babete bagoikera naso mugabana onomba chiko ikaransa bachiko kurwa roboti rwa bena tebenga ngaido chikobeke college igo bono kibarachi kole egendo tukubasa bankilinga bakole oroboti rolia batabwati wanjerere bonde bonsi kabisa bane kinga ase wochikobeko nechikobeko asaga ya ase asikre montaranchira no maeteterente ngusana no baka erete etenenie meruberio igo baba echikobeko asaga ya asa macharo moiro yani asikira asaga asibara chole ase bari karanse batebega no aba intumina bamenyi banyamira twanchirane nabara ibanchirane ayera abe buya andira abeke era kole gasie era arwe gasie nyororo kyagera nigo bono bagochi kwene kinga basirire omete batanchirane timba gochugusira mbago chikunyisira bono konyaranga nonya yani moyo bantu bakuro moyo kerenge kene banchirane bugango naende nebwenerete bon ukoigwana na kobo andonsi asego chikobekwa eyunyamere gotoka akiagara andonsi sara abeko bado Nyamira oyo west mogirango na bago ikira oyo not mogirango naende tigebe kuna sinkuriri asale katikati asabantu bonzi baranyali ko ikoraki kuje ikira naro choyo mogo tebanga one batete bajire bosigisi rogo inge ko garo to yera bosigisi bose wancho murigereria na mangana makongo ono nende tigabagendere kugaya nangane yo nende no kwigena nga goika amwere bwe iki umwere bwe abo umutinyo yonkonyora barase age ya baranyi beke ekya nande bintumbiro koligereria bintumbiro bakoligereria bokamba maitenga ninki bakoligereria bamanya kubwatuka bamanya watebanga bono tigatonye beke gaiga bintu nebingi bakoligereria
nande kere asera iru naro ne kini asabyo sauta gotigara mai garioka igo bono asera beku na babantu babwenete banchirane na bagotoro chenga obaro bw'abantu bari banywa marwari yatanchiri bari bakura mu barondo chenga ni go gase ni gukina na goika 10 mu baroro ni wenda ta comment kana na inde yenkubwate kana maite na marwari maite inchirale go affect kero muntu ne tofauti mbale babete bagukora mbale babete bagusia magimabo lakini bono igendo kagirando chinga abange bagendrete gusia magimabo na sincha bandi bado babekirinya gitari omete ndo chinga amarwari kolengana neke ogo kolengana neke rango kwanywete bono abantu banywete amarwari ayande bono akunya kuba chanda boika boniga abanda kituro cyo mu baro gasene gukina yani timaiti ngaki abagambi ase binyoro bagwanjira amaruna yakorosiku ase ebinyoro ime ekegera twarorire nga abantu ababere bakunywa amarwanya ngarakini mbali kwikubuja mono okorokana iga begitera bundi yabegitera dosie kabitani ekerengo ekegera ekero korigeri omugano yo mbali bagoteba nga nabere ngonywa amarwanya ngarakini tindu kwikubuja tiri kwiguna kinyubwete tiri mubero ne turi muyapi abo okorosa yani okorara ryoka maite amarubu na alio kanyoranga omuntu achitoro litangani ngakiaro raiga aya mama pimo yo maitere aiga ali no tukona twabeke maite mbari bakubikano nako aka kibunikero gesininiga banyaro batindire batari kumanyanga amarua igabekire bintu gete bitari ebyo ekiri bonekire kubekera abantu ebintu bingabuna bije gusesa amaru etano kubaburukaneri igono charity abo gimabwa techa baba bo gosai ganga yawo ni wote tuguitekinyorekyo nki ani kerine ekoro ekebe nande kebwenderete getatakiri ekyagara nande getambukire gitini getakiri kirum omukagero bwa manganaya nabo abantu bonzo bwatiranire namamocha ekyagera ali namamocha manene kigima kerine kinyoreke mona ndura nyorenga ese ebinyoro ime okunyoranga abantu tomenyeta ali tomenyete bunabayiti talinga bona igachitaoni okunyoranga abantu mundu musinyene nere gagorito bulimo tari oyogabo tokumuru kumuguri lakini aliko nyoranga onye ne kinyoro ime eturabayiti asi konyoranga ego ari eli na makweli amabepi ekegera nyora abantu oli wonse pimba bwato bwamate mbabwato bwamate omete bona abantu familia yamo yamate yamo konyora basirete simba bero batatu nege kore kyo goichane omwanchi murigeria bono amarwata jiri na bwenete kwero rusugwase binyuro abagambi bakoro bunyabi kabisa baswe echinyongo ime bate bamanyanga amarutu akora se binyuro bito kegara tware no nyero murayi makonyi bo murayi benso kwatebanga abagambi momento bakoro bunyabi nande enseme ga ya centro amarwa yatanjiri amarwa yiga makongu pagwe kora baka magima yabantu nwaire ime ena abuno ande twara mukonyi bumurayi bwense Rigathi Gachagua nabaka gwesokia matuka bwango igana gotema kurwania segi lakini rende okoranga akera kuirwani ntu abete tokora matunda usiga irenete maegake nibona abwena tanaenda ira nororo ateme kurwania okwengo kwa marua tanjiri kyagera nguchi ali gusirige sako lakini mwete na ntu abakenya ni ntu tokwegirire kibe aje no mwete nga mwamo chomba moinali amarunkoni wale na marua itanchi na serikali akini aiwakira ayekwa imokia kwenda kwanyo ono ma torikorora sai no choro lenjera yoko genda na sikita seni kyabanyanye mbo otebenga mama chomba marunko nkoni wale ekonere buya to tekwegerere kibe ekagere kibe kigani tukeoche kyatonyora ntu abanyene ekero konya kobisa ngiti maiga yae woche yakorasa ngete te bwati mabira nabo kunyoria omo gakoyo mutugete tugo yae asingi akera tugete tugo yae inyanga gwe kamojera kamote biga ki bwangireire so bwanja kwao nganchere ndale ne chingondi cyao nganchere ndale bono ase asingi njwi bagarinde litale ngo akayanjira koreki
Nyanga wenjera ya chane ya chencherengia. Akayanjere timuke. Kolende karabo kachiza chia mambi. Ninga nyorete nga chingondi cha ichirire chons. Asego na benga no mbone ochiko umuntu agochetenga ga ko asugwanja ko ga king bwangirere nganjire ndale bo mbaro konyoranga naba ibi kwacho konyoranga ukoibirikira asego tari buyo ogerere kebe ekebete yakigikiriwe konyamarukara ase angana asore genda imonyero mwagambi motenga yaya amarwa yakone kumoina ngukorara abana baito abantu mbali mere mwase chinka abantu timete ngano manyete kimete abantu mbali mere mo ekero koliga nonya keraba abasubati kurero gongorwa central baso getinga kiyendera batanga bagakambali mere mo ase chinyomba cyabo nigo bono tiganga marwa yaga ate tuteme tutwika abanyana aba Kenya tuyimukeni totebenga yaya to makutokora marwa yaga agukora abantu baito abana baito babano bakukora barabake abantu bagosiria magimabo batabangeti nikobone gento kibantu kugikirwa nabango ke tuguterwale asengencho ndotenga bono gekogenderega abantu ekegolege tikirigo chigotwara bogima buyago chimatukamo meta marwa paka monga asaliri amonge ga osaleka ando kunyoranga abantu nigo bakobabuna chizombi yani amachara abale gabu baramacha yani otamanyeti mondo te manyeti akubuka mambi lika toganyeta endeke bago tata kwenda kebago ale gabu arabu akubuka mambi bokereke mambi ochi oenda mugaso marogoba yani maite amaruna bako gambero no maite DORCAS amaru agamberete abantu uno mugaka narali kware ko mwemeremo lika ko ende meremo litanya dara ende meremo ikara arabe kageke nani ko mugaso ande amaru ko nyoranga amugambere ande ga ko meremo ndo tinda ono mete amaru yagere abantu abange basirite meremo yabo amaru yage abantu abange babo chinyomo cyabo kibunegete okonginyo lyo munyagite aliyo yomo osomete biya ego somo ko runasomete kolende aganja kunywa amaru bone asinge nchanje tukunywa marubono nigale goche gasi katindete kwanyoranga ochire gasi diga korwani uburoire ando urale bira ebitanda bya baroire singe njate manyiti mete nengana yo ebintu ayakora ibintu byo kwichani sana ando pol bona akakoli bono ko butu asinge nje bono akonyara gukora mere bono beromo tiganje rubona ndaje konyure ndi bunatagete nengana yo wechane mwancho murigeri atikango toteme kurwanie sege yoko ya amarua ase ebinyoro bito ebyombe birike akirikiana kada kubata ne serikali bali wancha bono bakoro nyabi kabisa rande bakoro tukibamanyanga nga ya marua ya akoroseriwa ngoyo korosi babanta bonsi babe kubyara na komukirwa ege tambukiro amwancho murigeri atwanche to siome asense merinde yomotimuko entora asense moya madukane ninki babegete netwara aligere to amanya ninki kire chira seboniga to koira nantogende asense moya magazeti tunyali koligere na yega amurikire aseri tukolia rero na yega airobolito unabotambe gazeti ane ni ya nation ile gazeti ngochi koligere anchabo go nimbe inko bamanyia kurwa se gazeti as the standard is asego mwancho murigere gendra ko tengera Ndizi TV ngwera nature aseka ketere tambe to kumamanyina aliya ya aire obolito ase amagazeti yirituko lya rero Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko lyo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ishinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani boito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home.
nabugusanga nainto kiria gike oranyara koba gugutwara asogo gikiase chabisi chitu chichogotuka kinsamo chiri cha embassy ekero kogenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba inoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem Jeni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanchani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyuri gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyokubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabwo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gukorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngae gari bakurigeretia se TV eria bakuburi ngaine omongene okorekana nga kwararire miaka no nyure mwaka ki gwatugeta so buiko bwese omuro minto monene akaiboru omwaka 8 ngacha koiboru oyo 10 bono igo androche ngabo mura nare igo iboire 8 nantenga iboru oyo 10 androche ngana kolire mia na sita yagote bange miaka ya egerabe 106 lakini boniga osakurigire none gabo o akesabu kurwa 1910 orusani na 2024 emiaka boniga kerto kuyirigireria omongina agere emiaka 114 yani yeah very good very good ine igase ngenjo gusiberioko no baba barusite gotero gona siberionge baiwa siberionge musegaya ai musaiga towa monto na towa nondo ko baya ai siberionge musaiga siberionge musegaya ai musaiga towa nonde mugungu towa nondo ko baya ai no kwarueta ai umusaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwanso bwo Gusii Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu bwo mobero igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagocire turi kunyara gukora mirimo dikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinsibire chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsisano na ibire nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao chitariki 14 cia kera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tuko ryo korokia obwanjani uchase baritwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yo mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito uchase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabuko sanga nainto kedia geke oranyara ko bagogotwara asogo gekiase cyabise chete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe gose o akesimi wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isato isana nesato isana ibire ayem Teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho mlango iko wazi karibu sana na tunawakaribisha Wigo
nabo gwikirana nekewa kiao kiubwanchani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'abakene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyuri gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyo kubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity, Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure, Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani, Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani, Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori, Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani, Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako, Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Mano machumuri beteseni kia Ndizi TV chinga kichindengo kwarigania sensemo ya kabere iyo morobero bwensakia umubiro chirenkuma ime yorogongo resiko amone chinsemo chonsi chitwetanine aiga Kenya na wigo chinsemo chidi cha diaspora. Karibu sana sensemo ya kabere ya magazeti tunyari kurigere na le aire oborito. Enchunda ya kabere ni enchunda toko batogo sanga na mwanchumuri Ndizi TV tabatogo tebia tabatogo semia na ya airobolito asama gazeti boigo tobato kwa omunso liusobwa nsuboli obote bogojigo koligerelia amagazeti elino bigukwemanya naralia ya aire obolito kolende mwanchumuli togendrete asama gazeti nkelinga tawatebinga asentunda ya gatatu tokora magazeti omogenyo itoncherale gocha omu advocate bwekoti enene ya Kenya Justice Maeche nkobarga wikerana ime studio bega otomanya naralia ya agendrete asense yaito ya Kenya aseigo gendrego tengera Ndizi TV nabo bwansubo mugusa senche nabinko bayira gwetera nabinko ba manyanalia ya airobolito asegazeti ya The Standard tasaraska bosyo tigana abaginko bamanyambara byaba bagendrete ko bwatu muroberi bwensa kendoche George Motegi oriyo bakoruwa mochengo hoteli niko ndani oyo momanyi nabarayi banyamira ibatageti amagendro tiga ebe kwira kimae nero erigatiga no murigeria Ndizi cyotebe ngati gazeti ya tiga University ya Nyamira ebe kwe ensemo ya rekima ibine berengerera bya kolende moncho murigeria nimbe inkuba manyana ya airobolito ase gazeti ya The Standard. Nabigo sensemo ya nene gazeti ya Daily Nation enere gazeti ingochiko vaira yemo asemo asetogo chiko chaka ase page entangani page entangani bono mwanchu murire nige engana enditogose engane mwamo emurikeira ase page yo igoro yamagana ye uyo wakana chivesa ose school fees kwetra asenchera yo mutandao inere ngana murikeire ase page entangani
montangani gazeti ya The Nation asebono kegambero kenene kiabete kegotineni omoroberio yo as yo omoroberio yo ritukorigoro yo wakanira chibesa as weterecha yekerero ose digital ebamanyetenga e-citizen omoroberio yo bono mwara ibwense abakatenga nigo orachigo konya anene kwana ke ngachi besa ngwetira chire senchiri kwe kobogera ande asebono enamba yale go chikobekwa FEB number ibono erachi yale go chikokonya wakana ase chiskuru ase enseto ya Kenya ase chiskuru chiri chintangani cyale go chigwakana amangana ye chiskuru fisi wetira senchiri ya e-citizen ne chiskuru chiri cha national schools cyale go chakya nabo igo nonyene ne chi university ali asaba kiwa bali kuragirira na barabu mbono nabo bali wakana chibesa kwetera senchire yekerero konyo kwanywe chae wakana singi chae 10 wetera senchire yekerero togosika motu ase page ya kabere nigobono emolekerete igoro iyamangana gose ya amolro yo bako tuboka sensemeri ya embakasi ne county ya Nairobi asebono omolro yo bako gotiga abantu abatano mo basireti amagimabo n'abantu bande gwetani ikimisato abono babete bawotikarane chingoma chimbe ase bagana tokorwanira bugima bwabo ase chinyagitari imeye county ya Nairobi ase bono aba kagerwa bane batigarete asechera weka ase kakyamatuko emerongebere nerimo nigo bano bawo chigotigara ase echera bono linde obotukibonye bokugendera gokorwa ase bono mokagero motangani oyo manyeka nere Derek Kimathi oinero ro monyene Maxi Energy Nairobi Limited inero monyene bona nsemere gas yabeteke kolipuka nere boigo no yondo yo manyeka nebona Joseph Makau na Miss Marian Mutete nigobono babekira ase chisel cha Embakasi police station ase obotukibogendrete gokorwa na boigo David Warunya Ongare ibono niga are detained ase Capitol Hill police station ase kakyamatuko 18 ase bono botukini gobogendrete gokorwa likumanya ninkikerete ombotu bukakomuriro yo nabayiga ninki keirete ebyasara ebyo obitanchiri gokolekana egati ase gatikati y'abantu bamenyete mamincha yerichiko rienseto ya Kenya nabayiga mwanchi murigerera ase togochi sigaziti bayiga nigemulikerete igoro naki aba Kenya bawochi wakana chibesa 50,000 ase ansemo igo chese serikali libono kurigiria nsemo ijechi para ase ne ngana yabete ke ko ba proposed ase richiko rinyi aibone go chikorigereriwa asaba Kenya bono bawochi wakana chibesa chiribu emerongo 5 gochi ase storm water into public roads okay inara morkire ase gazeti ya kabeto kurigiria ase gazeti yo page yenere ya gatatu bono nige molekirete inna kimosubati ekorwo mugano yo mobo mosubati yo mo oyubono ogoteba gukwanira ng'akia abeire akwemukia omwana oyebwe emyaka 25 mo gocha studio omwana oyo mumura nigabete gakoiborwa kare noborema ase bono mamo mwababeire gakomurinda abuya ase abeire gakomo goenekinga omwana oyo nyorire ebintu biri aganetie ase bono abeire gakomoimukia korunka bwaya gocha ase studio ase rindo onyara koibwatanira mwana iyo boteri nabo igo namangana yeke wakiaye asebono abairega okore egasiyu erebweka akomoira nabo igo goko gakomoira ni omosayo niga agotera agotera matera yege Kristo asebono abakire edu blessings eretari aye riborongeri go rire edwini cheburet lakire ne bono ko bayeke wakirikya kyogotera nigo bono aire ritamana edu blessings asbono mamumu ababeire ka kotinanere asoko moimoki nabo igo kumoira agoika
ase studio erio nyara gokora maigeri ayororo nabo igoko record chi amatera aye ase studio eyo togosika motwe goika ase page ya kane nigo bono emurekerete igoro ing'ake aba rosiberi chiko lomekaze bono batete gonchora emngana ari ya mangana ya housing levy bono baotebanga n'ababunge abantu baotebanga nigo bono batete koboria serikali kwene kinga amangana ya housing levy ngochare kokolekana asenchera etari gochwe kwamo Kenya mechando goseboro robonde mo Kenya tari gochwa kana kaigwete borobonde buna engana iria NSSF batete konyoira bono buna enga omorobe bwa NSSF wa Kenya bagwakana batari kwemurungania bono baba natenga nere bya omorobe yo NSSF ebwe housing levy origererigo nanda Abakenya obekwenchera gete Abakenya barakane batari kwiguboro bonde emete Abakenya bakwiguboro gwakane nyomba batari nena mane gose ngamba chikonyora gose bataganete bono bagoteba kama bakorigeria nchera kiba Kenya barachigwakana amangana yechi nyomba batari koiguboro bonde bwensi batari ko twara mechanda menene ebuna omorobiro bwa NSSF nabo igo ase page yo yakane nigo bono emolekerete igoro ya omorai bwense chitare chiti abaire ka gokora ase ensetu ya Kenya ase Kenya omete chitaro chochie okora ase sengima lakini bono asenseto ya Kenya ase bono ensemo ya Nyanza Western na boigo North Eastern na chi abeteka kwari bagari nene ejinkole ngana nobo tuki obwabogo okorwane kemba kama kie korkunga tifa ke magego kya rigeria mangana kya kora analysis kya manyanga kie binto bire ngotarire mono ngotaratara mono ase aba CS gosaba waziri bono bakolete etaro yabo asichisema cha Rift Valley Coast Eastern and Central 4 times ase chinsemo cha Nyanza Western nabo igo North Eastern nabo igo ase aba obisa bono bako babete bakora obo ringoli bono batebetenga 920 visits chinsemo cha Rift Valley 358 chinsemo cha Coast 246 Eastern 175 chinsemo cha Central emiyemo nabo nemerongo emiyemo nabo emiyemo merongene neyemo boigo chinsemo cha Nyanza njabete chigotarerwa asebono abo bisaba no baba bakotara ase enseto ya Kenya chiganye chitaro chiri bakorwa ase county ya Nyamogo chase yende kolengana ne kyombe kiatifa bono nigo baba bakotara mono ase ensemo ya Nyanza Western North Eastern echili chinsemo chiri baba bakotara kegima nabo igase page mwancho bito chara wika ase page ya gatano narimo sepeji ya gatano narimo nigobono emolikirete mangana yo wakana chibesa gwetera ase omorobero oyizitise nigo senchira yekerero abono ekigambero nigobono kyatineti omorobero oyo aburi tuko ryigoro ase mona chebi na chacha mwita abete kagotenenia omorobero oyo asatetena bono rinde gosa atrineti omorobero yuvene maiga ya omonye gitaria yo mokoro ase county ya Nakuru yo maiga ine na magare gikenye abete ka ko ikia engane yo ase semonye kambira kotebanga omorobero yo tokore to public participation bono etubwateti dichikore nseto ya Kenya egente bono kerete omona chebina chacha mwita woteneni omorobero oyo obo wakana chibesa ase echiskuru wetera asenchira yekerero ase bono aboroki wabali wochugwakana wetera ase emtandao gosasenchira yekerero
konye kwa kana usere school fees cha umwana ogwakana gwetera se pay bill nabo igo abaro kyo bechi university lirimo kwenda kuragira abono nigo mokwenda mwakane gwetera ase ensemo ya digital ogwakana ase nchire ya e-citizen bunenchire ya mo bate bamna nere nchire mo yo gukora obukurumi nabo igo kolenta obwasyoku ase ensemo iyo gwakana chibese cyo nabo igo togo charara wika ase page ya 5 na 3 nigo bono morekerete naki obotuki bwakoriru na konyorekana nga enusu yaba Kenya nigo bono bagwetera emechando yechibesa gose babwate omochando gwechibesa babwate chi stress chechibesa inkolengana nobotuki bwabaire bokorwa ase matuko abwangoiga ase batanga bono anga Kenya abo enusu yaba Kenya nigo babwate chi stress chechibesa ase bono abange bakali go struggle gose yani bagotema kwena kinga mbabwa nkonyora bali kenda aseri tuko kolende bono mbali gotwara gose mbali konyora besa chiseine asebono omochando gwechibesa obeire omonene abantu babwate mochando gwebirenge gose birengera lyebinge igoro yechibesa abatabwati goikera boniga abantu bagasaine gotwara umuchando oyo egankorengana nobotuki baba bogokorwa ase ense yeito ya Kenya mwanchu muringanchire ngocharali goika ase ase page inero yemerongo ebire neyemo ase ngencho yechinsa nebiro ngende yo minto job manginera libaga anyali korigeria narari amurikeire ase page yaye gose gazeti yaye ya standard bona ase page yemerongo ebire neyemo ayarora chikonyora ase page yu nigo bono ale murikerete igoro yechi county gose bona ase bona tabanga amangana yo korusia chi museum gochi awose yo kwera chi museum gochi ase chi county bono nigo yabeteke gotukuterwa ale ase bona tenga transfer of museums to counties kicked ogocha bono nigo chi museum chiko chikobekwa ase chi county bono ningana bono county ya Trans Nzoia yabeire ntangani konyora libaga lyokobotwara museum bono chi county bono anchi chikotwara chi museum chiabo ase chinsemo emergency to ya Kenya ntorigo chibono kogenda tambe bono kanye county cha Kisii bono museum yeto necheche twarore bintu biri bya kabeiro ororo tware bintu biri birororo tware ngakino nyene gikoromete bintu biri bawe kali museum mwacho murigire naso kwenda mworokiwa bintu biri bya kabeiro ororo buno akonya buna mwanya banta abete ka koba ka konchole paka akaba muna toleboniga maite abantu bali abamaite chi story buyamba maite naki abantu babete bako kina bagacha koba bagonchole bagacha koba amwanya abantu toleiga tugokwana kabisa nabo igo ase egazeti yoye merongevere neyemo nigo emulikirete naki abonchorelia ase chi parensemo abono bado bagendete gokora bonchorelia abwabo ase ayegamaiga Doranga maiga ya mubasakano yo mobete gokorekana se county ya Bomet serikali njate mete koboria abonchiria baruko sebati ekonomia abo ebintu byabo ase chipara engesi ebono lende asende bagendrete korokorita ogoita agalo gokoro etaro yao ase chi county gosogo tara chinsem kororanga abonchiria abadumbale ase chipara mbarabale ase bagendrete gokorera obonchiria bwabo ase chinsemo echo ase bono abonchire korwa ase chiria Kapkweni market in Bomet ebono bauchiwakana bawochwakana evango yabo ase
ase county eyo ase obonchereria bwabo bono bori babeire bokorekana ase enseme kurende bono niga bonchereria bwakanite bose batebete mbaruchi wakana bango ase kereni ngobono serikali ye county eyo yangire koigweberero byabo bona gotekerania amagani abo libaganete korengana na abanchuri abo magana libaganete serikali ye county eyo nigo bono etaraikirani ase bono bateberenga bali gochiko gendera wakana bango bono ase basoire egwiki ya kabere batarakana bango nabo igo mwanchu tosko motwe ase pechi yemerongebere naibere nigo bono emolekirete igoro ya Kajiado moleketa mangana amange boli ase county ya Kajiado achigwa somera igoro ya county ya Kilifi na wiki county ya Nakuru ase county ya Kajiado bono nigo ekobo emolekirete inaki nakia abamenye benseme ya Kajiado West bono bale batine bakuboria gose kwandira igoro ngaki ensemo ejo bamenyete yani etaringia ere poor state of Kisii and Magadi Road yani enseme yu etari ensemo ere ingia asebono batabangani go condition ya para ya 84 kilometers kor Kisii and Goche Magadi Road bona kerembure enyinge ya tulenseme yo nigo bono ekorenta yani ya mochando monene ase enseme yo ase bono abantu bamanyete enseme yo bono bakare gotwara omochando gose bakare korera serikali berinde enyare kobakonya ase enseme yo naboigo nigo bono nonyena abantu abange bagosiria amagimabo ase epare yo akiagere pare yo nigo ere epare etari ingia ebwate chingoro chinyinge nabo igoko ikase peje yo yemerongebere nebere nabo igona nabo wasomera igoro ye county ya Kilifi county ya Kilifi ase bono county yo bone victim robbery yo kwana kingi nga gosebe emerobere kera konye go boost ensemoje bango ase enseme yo edine nyare wetenenera na gukora egasi yabo nabo igo ase ensemo ya Nakuru osepeje yo molekiletiro ya oborere bwa HIV diabetes na kibono bono bakonyora ogwakwa na kurwase nyagitari eri kurwase segiri nyagitari ya War Memorial mete seginere yaba osegendrete ase nyagitari ya Moimenye county ya Nakuru nyagitari yumenye na War Memorial ase bone ngusano no county gati serikali ye county amo na banyene nyagitari yubono ngusana no nero abaroire baborere benyamoreo amo na varia babwate oborere bwa diabetes nigo bagwa bakonyora gwakwo konene kubwatikana nesege eyo egendrete ase enyagitari eyo nabo igo ase peje eyo yemerongebere naibere manabate bwatanga nebige morekirete amangana mangi kigima nigo bono morekete naki abantu babako rusiwa ase ensemo ya Rift bakunganyigwa erinde ko ari bagari ubagachibwe chinyumba cha mogori aise korinde nigo bono abantu bono bagaseine kwe murunganigoro yengana eyo mwancho boliria esomere ayo ase page ya merongebere naibere go charale wika ase page ya merongo 3 nemo ase page ya merongo 3 nemo editorial genari amorikeire ase ensemo eyo ase bono ensemo yechigosori ndoche bono bona abamulekerete amangana 2023 AFCON bono tournament ya in Cote d'Ivoire ase bono egasaine go egosode chigasaine kogendera ase bagande bagochiko kotware ekeminano ne semo enseria Ivory Coast ase bono egekombe kekia AFCON
2023 bono kigenderete ase ense osasoro gongo rwa Africa mwancho murigeria nganchere ntigere gaiga nabo kwanyore gazeti ya Nation onyara kwesomera amangi kena manga morikeire mange airo oborito bono rinde nche nagote yase oko yachutia kurinde kwa mwanye nara ryari mete angeyo mintonere rinda nyari kurigeria narari are airo oborito ase gazeti ya Standard. Mwancho murigeria na kwaleni bene ase gazeti ya The Standard ase page ntangani otebanga e-citizen school fees blood for defiant Ruto ni gobono ekigambiro kyabete gegotenenia ogwakana gwechibesa gwetera ase omoroberio o e-citizen ase bari gwakana gwetera ase bilia pay bill ibere yani emoroberio babete batebanga bono niga serikali yalinge nekerenga yogochi kwene kinga abana bonsi na baiboli ngwakana bale school fees gwetera ase emitandao inengana ekomulekirwa kigima tugusuka bosio ase page ya kabere nigo ekwerera kigima igoro y'omoroberio yobuno bete gogotenenigwa aneke gambero ase anene mono egatie bintu babete babirete ogotenenigwa komoroberio yo na sengencho bata enganeye yechibesa chiko na chuabo si chibesa ntiro chikuba chiko na chibuna convenience fees chitabekiri ase gazeti ye The Standard nabo igo egati ya bali babete bakoyikirana ase ekigambiro egati ya mamocho babete bakomoche serikali na sengencho omoroberio yoteri kumulekira abakenya bonsi nigora chigutiga abantu abange isiko anene mono bali bakorwa ase chinsemo chinkachitari kwenyara bali batabwate umanyi bw'emitanda batasometi unigati yamangana airerete ogoteneni wa sensemo ya Ruto nera tebanga rutere akare ase ense ya isikuna tebangere ensemo ya Japan nigate banga ere kuika aine kinga umuruberi ngogendrare atebanga ere ensemo ya Rushinga numuruberi miya kuiko umuruberi chikogendra imense yaito ya Kenya togosuka bosio ase page ya gatatu nigo turochinga omo senator we county ya Kakamega aserieta Boni Halwale niga aberega ko mochugwa asengincho niga abere kako bagago sokia abasubati ba bose abakungu bae na abana bae ase abateka ko bateneni bonsi pi nako tebanga abanabu oyonere mukane abanabu abana bane engana abantu batebanga batayigwanchira na nere ngaki ogotorokia enka yawe nchirenga buneye asengencho barochenga na kieko nyareka na no mate asama tuko abwango iganiga abantu abakenya babere bakwiboli amaswali na kikera akera matemwa korarigwa ni Halwale akobaga gotebanga omwana one na akorete buya ase eklasi ya gatano na gatatu form 4 kumbe babiri bono Halwale oberga gosoka tene ne atebanga nje igombwata abakungu bane nabo igombwata abana 15 na babere ase igo munya kumumboli maswali ande toska bosio ase page ya kane nigo Egotebanga, we are ready to pick the shortlisted candidates. IBC panel chair says. Nigo monyakerogo ubweka mati elia ego chikochora aba commissioner ba IBC asamarita Nelson Makanda agotenga banga ensema ya bombale ange ndeko ene kinga babiri bagochora aba commissioner ngana omorebwe kiama kiazimio la umoja Raila Odinga tebanga taiwanchirana omo konyo ye ani omorebwe kiama waipa Kalonzo Musyoka na yata ngatari kwanchirana kolene nsemo ya Kimani Ichungwa tebanga ere barabu mbache baikera bane kinga babere bako ene kinga babere bako ene kinga babere bagochora aba commissioner abo togoska bosio goika page ya gatano nigo egotebanga Ruto cheap dream for hustler dies. Ruto's cheap dream for hustler dies. Egotebanga nigo chiri Ruto abeteka kuliera aba Kenya chikorokananga chiabeire chiko ira ataraba gago chikerania asengencho nigo bono iga ensemo ye bank ya bere komenta chibesa
chiri omonto arabe rates busibe siri omonto arabe gakonachwa rino kuimanyia mange na ogosomera egazeti ya gatano egazeti ya The Standard page ya gatano nemo ni gatebanga detached policies where Kenyans bid for citizen friendly laws falters ni gatebanga asengenjo yokomenche kana wekerengo kyobugima ni werira abakenya bange gusiria busuno kwige na kuri babwate ne serikali ya Kenya asebono egati y'abakenya bange babiri bakunga maiga yogochora barayibabo niga barayabange babiri bakoba tigeisiko tuske busyo ase page ya gatano na kabere the 7th page egotebanga affordable housing bill good to go says Muturi oyure omosemia bwa serikali omonene Justin Muturi tabiri ngabono wikira bono iganigo bill elibabete bill elibakonye bakosangerelia birengerelio korwa as abakenya bono niga yabere wikira na magokaye na bere bono nero bere tebanga bono nchibuna yerolire mbiyere tigegende bosio toske bosio as page ya communicate yabanga page ya ikomi ase gazeti ya The Standard ministry snubs TSC meet on law review amid tough wars nigo ensemo ye serikali yabeire geko etabete gewikirana omokutano orangerie nekyombe kyabalimu TSC sengencho okoranga okungusani kwabere gokugendera egati ye serikali nabo igo ekyombe gekulika abalimu toske bosyo goika ase egazeti ya The Standard page ya 13 egatebanga DPP on spot as Sonko walks free in the 357 million case nigo olio gosoe omosolio monene bwa serikali abeire gakobekerwa amamocho ekerorut Sonko abetega kubwatukwa nekyombe abetega kubwatukwa nekigambiro busena gotigu asoke asengencho atebanga nigo abaliba kiroli baliba bete bakoleta bosio bakoleta bosaiti bwaye batabete bakuru bosaiti voice ine ayuna mangana bogosomera segazeti ya Standard page ya gatana gatatu toske bosio toende ase egazeti ya The Standard page ya 15 na gatatu 18th page torenga na ki egote batenga man to hand over 25 state to hand over 25 museums to counties ni gobono serikali eligetigo chikoena na museum emeronge bere na isano kochia sechi county buna enchera yemoyo koene kinga wetera ase ensemo echi county ose wetera ase ensemo ya ugatuzi nkoyagendereri nkobachire chiko gendereri wa ase enchera engikeranu boigo ensemo yende high court summons local police boss again ni gobono ekigambero ekenene kyabere geko Mosaba omo county commander we county ya Nakuru ase Erieta Samuel Ndanyi wekerana bosio we kigambere kyo eyemaega yogo taigwera ogochika we kigambero anene mono ase abetega gotebigunga abegago konya bosi abegago koba abateneneli ebenyagichari ya wo memorial as ekeroba aligeti gokoraki ekeroba aligetie koyena na gochiase bale ayuna mangna bako bagosomera as gazeti ya The Standard toske bosio as gazeti ya The Standard page ya 10 kianda yotebanga death toll rises to 10 after illicit brew binge ni gobono abantu babiri bagusiri ubima bwabo gwetera ase okonywa amaruwa tancheri account ya Kirinyaga bono mubara bw'abantu babiri bose magimabo ikire abantu 10 ase bono abange baendete konyora okobweni gwa asingichari toske bosio toikegwika ase page ya 37 na mange amorekere ase gazeti ya The Standard ase anemono igoro amangana alengete chigosoli amangana alengete chigosoli ime
as ensemo torochenga ense ya otenga Egyptian legend Hosan Hamasa finally picked as Pharaoh's boss. Nigo torochenga oyo lenge omogosori egia tabwense ya Egypt bona aberega kwegwa libagali abene line kwene kinga obeire coach we count wense eyo ya kobo coach wense eyo ya Ivory Coast aseboigo ekemina nege egetindike genrete asense ya Ivory Coast ase Nigeria erega chinse chabete chiko enyorero bubui ko magayo ko bwense ya South Africa litkoligoro na gwikirana ase ase finali yekemina no eko kia AFCON ayuna mange nabogwe somera ase egazeti ya The Standard litkolia lero linobe kumanya naraliaya aire obolito ase engazeti ya The Standard umuntu muri Ndizi TV unatoika kumanya nelinga omogani ichoncherale na nentole nokwegena ngwikiranali nditobe to oberega wikirana ase studio bunankumanyu umugeni icho Justice Maeche oyoro advocate of the High Court oberega wikirana ase amagacho Ndizi TV omorobere bwensakia igo ase gaketerige tame ngo barega wikirana imeye studio nditobe to gosanganere atume abtobu manyubwa igoro yeri chiko nana mono ase amangana agendrete kogendra asense ito Kenya ase igo muri Ndizi TV nabogendra utobwatu itera somtanda ito Facebook Ndizi TV News dito umtando ito YouTube Ndizi TV News na boigo wetera website www.ndizitv.net na boigo utotomera aliuko lya busoto metomere SMS wetera si namba yetu ya 0792192384 alinde botomanya nkwira natore asiketire tambe tobeto kusanga no mugeni wito asigo tomama boli yawo tomebirengera libyawo mangana kyayo oganeti abega kumorekerwa asigo tobase kusuka nkwira natore asikagitari egetambe. Okay, mwanchu murigeria tukwenda ntuchikurigeria aya asense moyeri chiko korende ngogotiga ase gazeti onyo oendo rigeria gazeti ya Taifa Leo ase kale aba Council of Governors baotege mbigerikia bagavana kyotenga bima ya afya ni sumu genda ngo benyore gazeti libwanchete onyale konyerigeria omanyenga bima ya afya ni sumu na aseki batebire ne sumu mwanchu muri tubasosika gendare enero Ndizi TV bwanso bo Gusii. Ndizi TV ubwansu bwo Gusii. Negenteki ya konyora ibintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyora duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable